Келегой. Ал, Зарина, демалыстарың қалай өтті? Бізде демалыс жақсы өтті. Сенбілік демалыс әсіресе өте ауыз толтырып айтарлықтай керемет болды. Бардыңдар ма айтпақшы? Айдай ханым, сіздің берген жолдамаңызға бар ғой, мен шынымен ризам. Мадияр, шақырайықшы. Шақырайықшы, айтпақшы. Мадияр, келе қойыңыз. Рахмет. Сарқыт той. Міндет түрде көрем не бар екен, е? Я кресіп саған емес те қой. Ал қолдарың қалай? Мен шіркін сыйлық алып үйрен қағынан кейін. Ой, Зарина. Дай, Зарина сыйлыға кешке болады. Сыйлыға кешке болады дейді, Зарина. Айдай ханым, мен шынымен бірінші кезекте Мадиярға рахмет айтқым келеді осындай нақтық адам жасап. Уақыттың аздығына қарамастан осылай нақты шешім қабылдап, ортада осы маусымның алғашқы жұбы болғанымыз үшін, және сол жұп болғанымызға орай, құттықтау ретінде сіздің берген жолдамаңызға, қалауым ұжымына өте үлкен алғыс білдіргім келеді. Енді Мадо мейрамханасы сөзбен жеткізіп айта алмаймын да, жұп болыңдаршы, бәрін барып көресіңдер. Жоқ үшін. Айта беріңдер, біз қарай береміз. Қарап алайыншы десе. Өздерің жасадыңдар қой енді, айта берсіңдер. Сол Мадо мейрамханасына бардық кешке, қаншаларда? Сегіздерде кездестік, одан кейін жолымыз түсіп, бардық, өзіміз шеге боп кіріп келатыр қой. Содан? Енді әлде қандай боп кіріп келатыр қой, біз жоқпыз деп шы. Сөйте администратор, здравствуйте дейді, қайда баратыздар дейді. Айтпатыр, ой, біз осылай-осылай алғашқы жұп болуымызға байланысты, бізге осылай жолдама берді десем, кім де қой? Танымайды ғой біз ешкінді? Иә, сосын құрсын, шөт қотырсақты отыра берек деп шық келі атыр еді, кешірім сұрап. Күлкім келеді жоқсын, қарасы. Не, Мазерді, мен заман болып қалым деп айтып мұсын? Жақсы бір отырыс болған сәлді. Қарады, жа? Тамақты бәрін түсіріп алдың ғой, Зарина? Қаз айтып. Бұның бәрін жедіңдер мұ? Иә. Екеуін? Мәсі ғой. Тегін бұғанын ала бердік те енді. Алтадан қойдыратын тамақ қой мұ? Ну, видеоның жалғасы бар еді негізі, иә. Мадерді ұзақ ішіп сүкетті де, қалжам. Сөйтіп... Содан не болды? Бардық, қабылдап, кешім сұрап, естеріне түсіріп, сонымен керемет жерге отырғызы, терезеден барлығы көрінеді, екеміз кәнінде отырып, кәнінде астысымызге түсіп, сосын көп столға бір-бір менюдан апарып жатырда, бізге үш меню әкелді, айтпыс екі қадамыз қой. Сонымен үш менюдің үшінде арман жоқ қой енді, сыйлыққа бәрін жемедік. Ой, бұл сұрап көпті. Енді ялып отырасың ғой. Ой, бірдеңе десеңші. Енді сен сөйлеп отыр, сөзім бөлмейін деген ғой. Сол, я, барып отырдық. Сөйлей беріңіз де өте. Өте рахмет, көп-көп әсерлі кеш болды. Одан арғырай Көктөбеге бардық, Көктөбеде ойындар ойнап. Сосын, үш тал игрушка тұрдық. Былай болды, жаңа Көктөбеге дейін ғызықты айталайықшы. Ол Мадо мейрамханасындашы, сізде бір керемет таңдауыңыз бар екен, анда бәрліғін қолдан да сәйткен, тіпті балмұздақ барлығын. Я, ең басысы ол жерде балмұздақ. Я, балмұздақ өте күшті, нақсы жеген жоқ. Мен ғана өзім. Өзінше балып бәрі. Берекесін мен ғана. Өзгеше, я, байқадың ба? Өзгеше, өте ғатты. Бәсе? Ешкісіне? Өй, бәсе. Дәмі келді ғой десе? Ләзат, қуанып отыр ғой, ешкі десе қатты қуанатын бар шы. Ешкінің сүтінен. Осы орайда, рахмет айтқым кеп отыр, біздің бағдарламаның менің жақын достарымыз, Мадо мейрамханасы, және қатысушыларға да хабарландыру, жұп болғандарды сол жаққа жібереміз. Сыйлық ретінде.
Сондықтан жұп болуға асығыңдар. Мейрамханадан шыққаннан кейін туысқаны бар Алишер деген. Сол Алишер, Мадияр, мен үшеуміз Көктөбеге бардық. Көктөбеде шығып келе жатырмыз, аяғым талып кеткен. Сөйтіп, көтерейін ба деп қойады, жоқ деп қойам. Сонымен төбесіне жеттік, тир атайық дегеніміз ғой. Ағам әскерге барға, манау-мнау деген ғой. Ой, ят болып қалды, е? Екеуміз тұрып тир аттық, мен ана жерде атырлатып ғой, мына кісі тир, мынау мылтық дұрыс емес деп қояды. Айтып берсеңізші қызықтарды. Жоқ, айтып беріңіз, сіз қызық қылып айтып отырсыз ғой. Давай. Мен айтсам өзіңді жақтап кете ме? Мен де сондаймын. Жаңағы тир аттып, кәдімгідей қызық болды. Алишер екі ойыншы ұтып берді, Мадиярымызға бір ойыншы ұтып берді, сөйтіп өте кеш қайттық үйге. Себебі кездесуіміз кеш басталды, бірақ қызықты болды кәдімгідей. Андай әшіне басқаша сөйлесіп жүріп таныстықтағы кездесулерде, жұп болғандағы кездесулер басқаша. Басқаша? Керемет. Мадияр? Жоп болғалы үндемей қапсы қой? А бит қояды ресторанда. Тоже үндемей отырда. Үндемей қапсыз қой сен. Биліктің бәрін саған бердім деп қой. Мәссаған. Айдос қазір қол көтеретін сияқты. Жоқ, ол қажындап айтты. Ағайын туыс бауырлар, ол қажындап айтты. Молодец. Айдос сөз жоқ деді, айтпайын дейді. Айтыңызшы бірдеңе. Айтыңызшы болғанда, мен не істесең айтады, не істемеймін жоқ, бәрі тамаша, бәрі бізде. Сөз жоқ, күшті қыздың да? Озаған, сосын айтамын өзіме. Дәурені деші. Мадияр, бауырым. Енді Зарина келініміз айтып отыр ғой, енді сенің мінезің байқадым жұп болғалы бері, тек таныстықтан қарағанда өзгешілік бар деп. Енді сенде келін балаға деген қандай өзгершіліктерін байқадың жұп болғаннан кейін? Иә, өзгерісті байқадым. Өте менің жұп болғалы көп сөйлейтін болып кетті. Бұрында майысу деген жоқ қазір десе. Қошымайсың. Майыс қалған ба жоқ? Бұрын ақырып аттың күлкісі қысып күле беретін, қайта қазір бүйтіп күлетін болып қой. Аузын жауап десе. Мақтасай болды. Сен мақтасың, слишком кетті қазір. Кім-кімді мақтайтын қазір біз білеміз, құрметті көрермен. Айтпақшы, естеріңізге сала кетейін, YouTube арнасында бізде жарнама жоқ, сонда қазір сол сұрақтарға жауап беретін Айза болады. Жарнамадан кейін НТК арнасында сіздермен кездесеміз. Алыстамаңыздар.